Hello, bebe. Ang ganda ni Jed. Gandang babae. Yan si Jed. Ano, maputi siya kay Gabi. Gab, Jed. Hello, walang magugulo. Matawa si Gabi. Walang magugulo, solo nyo. Walang magulo. Wala sila ate Angel, ate Jazz, si ate Kylie, at si ate Kyra, mga bungga. Ako, inay-ingay. Hindi kayo makatulog maayos. Ha? Hello? Jed! Hello, Jed! Hello, hello, Jed! Hello! Ganda babae! Hello, Gab! Hello, Gab! Yuhuu! Ang laki pata mo, Gab! Mabigat yan, no? Mabigat, no? Ano yan, baby na yan? Ano, Jade? Hello, Jade? Hello, baby. Hello, baby, baby. Hello. Hello. Si Gabi. Hello. Usap kayo ni Jade. Gabi. Dali. Gabi. Nakamisan si Jade. Ay. O, dali. Bibiding ka video to eh. Sige, sige. Si Gabi tawa ng tawa. Padala natin kay Mami Sel, saka kay Daddy Bean. Hello! Hello, hello! Wow, Jet! Jet! Hello! Hello, hello, hello! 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 Hello, hello! Si Gabi tumato. Oo. Hello, Gab! Jed! Hello, pangga. Jed! Pangga! Hello, hello, bebe! Hello! Oh! Mahal pala yung gatas dito, no? Sus, bumili akong gatas ni ni Jello at saka ni Gab. Mahal. Sabi ko kayo sila, anuhin. Sige.